RTM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ñañe'ẽta Ñandejára omonguerahague peteĩ oguata'ỹvape. Bíbliape he'i Pedro ha Juan oikékuri tupaópe. Upe tupao rokẽme oĩkuri peteĩ kuimba'e oguata'ỹva, ojeruréva viru. Upe karai ojerurékuri Pedro ha Juánpe pirapire. Pedro he'i chupe, Ema'ẽ ore rehe, óro ha pláta ndarekói. Jesucristo Nazaretgua rérape epu'ã ha eguata. Upe vove pe kuimba'e opu'ã ha oguata. Upéi oike hendivekuéra tupaópe ha omomba'eguasu Ñandejárape. Opa ohecháva, oñemondýi ha okyhyje upe ojehuva'ekuére. Pedro he'íkuri oĩvape upépe, iporaha ojevy hembiapo vaígui ha ojerovia Ñandejárare. Ñandejára ñandereka oipota jajevy hendápe ñaneperdona hag̃ua Jesucristo rupive. Jesucristo omanókuri ñande rekovia kurusúre, upépe ohepyme'ẽmba ñane angaipáre. Ejerovia Jesucristo rehe oiko hag̃ua chugui nde Salvador. Ñandejára tanderovasa. Taupéicha.